Nicolas Pelt s'inspire une nouvelle fois de sa belle-mère Victoria Beckham. L'année dernière, quand Nicolas Pelt avait rendu hommage aux Spice Girls en arborant un t-shirt à l'effigie de poche, on voyait là un moyen pour l'américaine de se faire apprécier de sa belle-mère, Victoria Beckham. Plaire à la mère de son compagnon, c'est aussi éviter les soucis, on le sait tous. Mais l'entente entre les deux femmes semble être déjà très bonne. Nous voilà alors obligés de constater que la styliste anglaise et son vestiaire inspirent le monde entier, la femme de son fils, Brooklyn Beckham, la première. Après s'être infiltrée dans le dressing de la superstar, lui empruntant sa célèbre veste de motard noire et blanche, barrée d'un bandeau bleu vif, Nicolas opte pour une toute nouvelle coupe de cheveux, inspiré d'un des looks phares de l'anglaise dans les années 1990. Dans une publication partagée sur son compte Instagram, on voit l'actrice arborer un carré court noir, comme avait pu porter Posh Spice durant ses années de pop star. Les internautes ont d'ailleurs très vite remarqué la ressemblance. Posh Spice Vibes, écrit un utilisateur en commentaire, avec ses lunettes de soleil épaisses. Véritable accessoire phare des années 1980, et son jogging large gris clair, Nicolas Pelt pose devant une pompe à essence, légendant en dessous de sa photo, princesse passagère. Si l'épouse de Brooklyn Beckham a succombé au carré court, c'est une nouvelle fois en partie grâce à Victoria Beckham. Voilà des années que la créatrice de mode arborait de longues mèches ondulées. Au début de l'automne, elle a décidé de se rapprocher de son carré iconique, porté à l'époque des Spice Girls, en se coupant les cheveux. L'anglaise de 50 ans a révélé sa nouvelle apparence dans un cliché posté sur son compte Instagram, en vacances en famille à Las Vegas. Pour la Fashion Week de Paris, sa coupe paraissait encore plus courte et plus épaisse. Une allure qui semble, une fois de plus, avoir plu à Nicolas Pelt, qui s'est empressé de faire tout comme sa chère belle-mère.